Nyob zoo os cov phooj ywg zoo sawv daws, ntawm no yog Nkauj Kuab. Kuv yuav los tham txog ntawm Tub Pheej thiab Paj Ntshiab nkawd txoj kev hlub. Nkawd yeej tau ua nkauj ua nraug tau los ib xyoos ntau lawm, tab sis Tub Pheej niam thiab txiv yuav kom Tub Pheej mus kawm ntawv nyob txawv nroog lossis nyob rau hauv nroog. Yog li ntawd Tub Pheej thiaj li tau tuaj ntsib Paj Ntshiab nyob rau ntawm tsob qab ntoos tsob paj ntawm no cog txoj kev hlub cia. Tub Pheej hais rau Paj Ntshiab hais tias, kuv yuav mus kawm ntawv lawm, es koj ua siab ntev nyob tos kuv nawb. Paj Ntshiab kuj tau teb hais tias, Tub Pheej, kuv yeej tsis xav pub koj mus kiag li, vim hais tias mus nyob rau nram nroog nws yuav muaj cov ntxhais hluas nkauj uas txawj ntse, tsam koj tsis hlub kuv lawm. Tub Pheej hais tias, kuv tsis ua li ntawd li os, kuv tsuas yog mus kawm xwb, kuv tsis yog yuav mus nrhiav ib tug tshiab es yuav tso koj tseg os Paj Ntshiab. Paj Ntshiab thiaj hais tias, ua li nawb Tub Pheej, txhob ua siab phem rau kuv. Tub Pheej hais tias, ntseeg kuv nawb los.